ప్రైజ్ ద లార్డ్. ఈరోజు వేకువ నిర్మల జ్యోతిలోని దేవుని వాక్యం. ఎల్లప్పుడూ మేలైన దానిని అనుసరించి నడుచుకొనుడి. దెస్సలోనికైలకు రాసిన మొదటి పత్రిక 5వ అధ్యాయం 15వ వచనం. Today's verse in Divine Downlight. Always strive to do what is good for each other and for everyone else. The book of 1 Thessalonians chapter 5 and verse 15. Have a blessed day. Thank you. God bless you.